Tāipa here mā, maivai manava i te fārereiraʻa i teie pō Faraire. Teie mai rā tā tātou mau upoʻo parau. Ārai te mau tōtōāraʻa ʻōrurehau, terā te fā nō teie rāveʻa VGP rā tei faʻanahohia i te mau tahuʻa tauraʻa manureva i Farāni e te fenua nei, tōna auraʻa ʻua haʻapūaihia te mau hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi faʻanahoraʻa tei fāriʻi-maitaʻi-hia e te mau horopātete. E aha te huru o te mau ʻāmaʻa ʻohipa i te fare ʻāuri i teie mahana, ʻua faʻataʻahia te tahi mau peho haʻamāramaramaraʻa i te huiraʻatira, tē tītau ra i terā mau tōroʻa rahi o ʻoutou tō Taiʻarapu mā, tē tāpapa atu i taua faʻanahoraʻa ra i teie poʻipoʻi nei. Hōroʻa i te hōʻē aho ora ʻāpī nō tā tātou mau pehe ʻuraina, terā atoʻa ia te fā nō te mau māʻimiraʻa i ravehia i niʻa i te pahī Plastic Odyssée, tē haere atoʻa nei rātou e fārerei i te mau taiete nō te ʻōpere i tō rātou ʻite, ʻo tā tātou atoʻa e hiʻo mai i roto i teie veʻa. Ananahi pō e tupu terā faʻanahoraʻa purūmu pāti Papeʻete, taime atoʻa ia nō te tāmarū i te feruriraʻa, nō te fānaʻo atoʻa hoʻi i te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa huru rau, tāpurahia i te aroā Pomare, mai te hora 6, tae atu i te hora 10 i te pō, ʻōpani atoʻa ia te tereraʻa o te mau pereʻoʻo. E nō te faʻananea i terā tumu parau, manihini tā tātou i fāriʻi mai roto i te veʻa Rémi Briand, te faʻatere rahi nō te mau piha ʻohiparaʻa i te fare ʻoire nō Papeʻete. Ārai i te mau tōtōāraʻa ʻōrurehau tei riro i te tupu mai te tahuʻa tauraʻa manureva, terā te fā nō teie faʻanahoraʻa Vigipirate i faʻanahohia mai i te fenua Farāni. ʻOhipa i ravehia atoʻahia i muri aʻe i te mau tōtōāraʻa i te fenua Rūtia i te ʻāvaʻe Māti. Maʻiri ia tātou ʻua faʻanaho atoʻahia teie rāveʻa Vigipirate i te fenua nei, e aha rā te huru o terā faʻanahoraʻa, pāhonoraʻa Théophane Teriʻitua i niʻa i te mau hōhoʻa Hubert Liao. ʻO taua ʻūputa hopeʻa teie, hau nā horopātete e 300 atoʻa ra e paʻiuma i roto i te manureva. Mai taua taime ra e hiʻopoʻahia tō rātou parau tiʻaraʻa tīvira, e hiʻo-maitaʻi-hia rātou e te mau mūtoʻi ʻōtiʻa, te parau o te ārairaʻa, e ʻere i te ʻohipa haʻuti. E poʻipoʻi atoʻa nei māua tāʻu tamahine, e mea tupu maitaʻi, mea hiʻopoʻa maitaʻi, parau tei haʻapau roa. E terā, mea au roa naʻu, mea au roa naʻu. Te vāhi tāʻu roa ra te ʻohipa, tē roa nei vau terā ʻohipa. Teie nei, ʻia tupu nei te hiʻopoʻaraʻa mai terā, mea tere maitaʻi, mea haʻapaʻo maitaʻi, e mea tītorotoro maitaʻi i roto i te mau tauihaʻa, terā, mea ʻāfaro. Mea au roa ʻia hiʻopoʻahia te taʻata i roto i te mau tauraʻa manureva, nō te pāruru i te huiraʻatira, ʻa hiʻo noa atu te ʻohipa i tupu i te fenua Rūtia. Et c'est bon. Pour moi, c'est bien. Faʻatūʻatihia te ʻohipa ʻōrurehau i tupu i te ʻoire nō Moscou i te fenua Rūtia, tō te hau Farāni i te haʻapūai-faʻahou-raʻa i tāna mau hiʻopoʻaraʻa, te mea atoʻa i faʻaʻohipahia i te fenua nei. I te tauraʻa manureva, tē tāmau ra te mau mūtoʻi i tā rātou mau tītorotororaʻa te fā, ei ʻaroraʻa i te mau ʻōpuaraʻa ʻōrurehau, ʻua ineine te mau mūtoʻi nō te pāruru i te huiraʻatira. I te matahiti maʻiri ʻua ʻitehia te tahi ʻāfata ʻua manaʻohia tē vai ra te mauhaʻa tūpita i roto. Mai reira ʻua faʻaāteahia te mau rau ʻohipa, e ʻua faʻahaere mātou i te mau rau ʻohipa a te NIDEX, nā rātou i hiʻopoʻa e aha te ʻohipa i roto i te ʻāfata. I te matahiti māhimo, te hōʻē rātere Marite tei tāpeʻahia e te tauraʻa manureva. I roto i tāna ʻāfata ʻōtaʻa ʻahu, ʻua ʻitehia te hōʻē mātini haʻamaroraʻa rauru nā te vahine. Te ʻāfata putu uira o taua mātini iti ra, ʻo tei manaʻohia ei mauhaʻa tūpita. Te tahi parau nā tātou i muri aʻe ia Air Tahiti Nui i te hopeʻa hepetoma i maʻiri, i teie mahana te hōʻē ia manureva Air France, tei faʻaruru i te hōʻē fifi i niʻa i tāna mātini, taupupū atoʻa ia tāna mau rereraʻa, ʻaita atu ia e rāveʻa nō te mau horopātete, faʻaʻoromaʻitia noa atu ai ʻia matara teie fifi. I te fenua Marite, ʻua ʻāueue te ʻoire nō New York, 48 te pūai, e au i te faito a Richter, e 9000 taʻata i ora i te reira, i te area 20 tetoni te maoro, i te tuhaʻa nō Lebanon, ʻāuʻe maoti rā ʻaita hōʻē aʻe taʻata i pēpē. Haere mai tātou i te fenua nei, faʻahiti tātou i te parau nō te mau ʻāmaʻa ʻohipa i roto i te mau fare ʻāuri. Mahana rahi teie nō te faʻahanahana i te reira. Te tumu atoʻa ia i faʻanahohia i teie poʻipoʻi nei te pū a te SEFI Papeʻete i Taravao, i te tahi mau peho haʻamāramaramaraʻa nō te huiraʻatira, hau i te 100 taʻata tei tāpapa atu i Taravao, i rotopū ia rātou Reihei Najarian rāua Heidi Yanko. E vāhi mātaʻuhia teie nō te rahiraʻa o te taʻata, te fare ʻāuri, te peho iti tei tū mai te tiʻaraʻa mana o te taʻata. Terā rā, i teie mahana, ʻua ʻī te taʻata i roto i te piha ʻohipa a te SEFI. ʻO rātou tei hinaʻaro e ʻite, e aha te mau tōroʻa e vai nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa. ʻUa aniani vau i niʻa iho i te tōroʻa nō te haʻapaʻo ia i te mau feiā mau ʻauri. E nōʻu, mea au roa. Teie nei rā, tē vai ra te parau tūʻite e anihia mai, e tē vai ra ʻaita. Te tōroʻa i roto i te faʻatereraʻa o te fare ʻauri, te tōroʻa hoʻi e tātaʻi e te mau mātini, e tae roa atu i te mūtoʻi haʻapaʻo i te mau ʻauri. Mau ʻohipa teie tei faʻaʻanaʻanatae atoʻa te uʻi ʻāpī. ʻUa haere mai au nō te haʻapiʻi i te mau tōroʻa i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Mai te tōroʻa i roto i te faʻatereraʻa o te fare ʻauri. Tāʻu fā mātāmua, ʻia riro mai au ei faʻarata ʻuri nā te mau mūtoʻi. Nō te faʻaō mai i roto i te tōroʻa tiaʻi mau ʻauri, e anihia te parau tūʻite DNB, e te hōʻē hiʻopoʻaraʻa pāpaʻi. E nō te haʻamaitaʻi i te ʻohipa, tītau atoʻahia e faʻatura te taʻata. Tōʻu manaʻo, tauturu taʻata, parau nā roto i te reo farāni, empathie. E hinaʻaro atoʻa rātou e ʻāpeʻe nā muri i te taʻata, haʻapaʻo te taʻata, te reira. E ʻohipa moni atoʻa hoʻi ia, moni maitaʻi hoʻi te ʻohipa. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua haʻapāpū mai te faʻatereraʻa o te fare ʻauri, nō te fenua nei hoʻi ra te rahiraʻa o te taʻata i manuia i tā rātou hiʻopoʻaraʻa tiaʻi mau ʻauri i roto i te taʻatoʻaraʻa o te fenua Farāni. Tei pāpū, 100 tiʻahapa rātou nō te fenua, tei reva i Farāni, nō te rave ʻohipa i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa. E i te matahiti i muri nei e taui te faʻanahoraʻa o te tataʻuraʻa nō te tōroʻa tiaʻi mau ʻauri, faʻahepohia te taʻata parau tūʻite baccalauréat tā rātou. Taʻa noa atu i te reira, i Punaʻauia i teie poʻipoʻi, ʻua tiʻa atu te faʻatereraʻa o te hau fenua arataʻihia e te mono peretiteni Eliane Tevahitua, i niʻa i te pahī Plastic Odyssée, nō te hiʻo i tā rātou mau tuatāpaparaʻa. Pahī teie i reira te tahi mau ʻaivānaʻa i te rave i tā rātou mau māʻimiraʻa, ʻia riro te mau pahī ʻuraina ei mau mauihaʻa ʻāpī. E faʻaiti te faʻaʻohiparaʻa i te mau pūʻohu ʻuraina, terā atoʻa ia te fā nō teie mau ʻaivānaʻa nō te pahī Plastic Odyssée. ʻUa tere atu rātou nā roto i te tahi mau fenua nō te ʻōpere i tō rātou ʻite. I te fenua nei, ʻua haere atu te hōʻē pupu e fārerei, te taiete Bricolab i Prince Hinoi, Sandro Lee, Marcel Bonneau, te mau tātararaʻa huru atu. Teie te hōʻē ʻāfata pehu tā rātou e hāmani nei. Teie mau parahiraʻa, ʻua hāmanihia e te ʻurina, tei faʻaruʻehia i roto i te moana o tā rātou i ʻohi. E pehu terā, ʻohi nā rātou nā tātahi, nā tua, e aha atu, faʻararerare, faʻatahe, hāmani atu i te tahi rāʻau, mai te huru rāʻau, mai terā ʻo tīnai, nehenehe ʻoe hāmani mau mea atoʻa, terā e pupuhi, tē vai ra te tahi mau parahiraʻa, e tīpera, mau huru. E manaʻo noa ʻoe, e puta o te iʻa ia te pehu. Te huru e taʻata pupuhi. I niʻa noa te pahī Plastic Odyssée, tē vai ra hōʻē mātini nō te faʻaʻāpīraʻa te mau pehu. Il va y avoir la première étape qui va être de broyer les déchets, ensuite on va les laver, les sécher. Nā mua roa e faʻahuʻahuʻa te mau pehu, e tamaroa atoʻa, e nā te hōʻē mātini e faʻaʻāpī te mau pehu, e hōroʻa mai te mātini mai hōʻē tāpū rāʻau, e nehenehe ia e hāmani te mau ʻohipa atoʻa. Des poutres et aussi on fait des plaques. I roto i te ao, 20 tani pehu tei faʻaruʻehia i roto i te moana i te mau minuti atoʻa. ʻĀra i te mau paʻipaʻi i Mahina, ʻua ʻāpapa noa teie ʻanimara i niʻa i te one i te haʻatai nō te fauroa i Mahina i teie poʻipoʻi. ʻUa pātiahia te tahi feiā hopu miti i niʻa i te ʻāvae, te rima, ʻua tuʻu te mau faʻehau tūpohe auahi, te hōʻē paruai faʻaararaʻa i te huiraʻatira, ʻua tere atoʻa atu te mau mūtoʻi fārerei, te mau ʻutuāfare i tae mai i te pae tahatai, ʻeiaha e hopu i te miti. Haere tātou i Taratoni, huehue roa te oraraʻa i reira i teie mau mahana, i muri aʻe tō te ʻāpoʻoraʻa hui toʻofa māʻitiraʻa i te tāpura māʻitiraʻa, hinaʻarohia ra e te faʻatere hau nui Gérald Darmanin. 26 matahiti teie nei, teie fifi te vai noa raʻa, tae roa mai i teie mahana, tumu parau, hurihia mai Sandro Lee. ʻUa tupu te turimaraʻa i rotopū i te hau nui, te FLNKS, e te mau pupu e pātoʻi ra i te tiʻamāraʻa. Nō te huru tupuraʻa o te māitiraʻa i te fenua Taratoni, hōʻē faʻanahoraʻa tei tārena-ʻēna-hia i roto i te faʻaauraʻa nō Numea, nō te taʻotia i te faito o te feiā māʻiti nō Farāni, e ʻeiaha rātou ʻia hau atu i te taʻata tumu. ʻAita e nehenehe e ʻōpani te feiā nō te fenua Farāni mai, mai te mea rā e mana tō rātou nō te māʻiti e ʻaita atoʻa hōʻē faʻatureraʻa nō te ʻimiraʻa i te tahi ʻohipa e fifi ïa tō muri mai. 15 nō Māti 1999, ʻua manaʻo te tōmite toʻoiva e faʻaʻano i te ture māʻitiraʻa, ʻua tupu te reira ei ʻoaʻoaraʻa nō rātou e hinaʻaro ʻia vai farāni noa, ʻāreʻa i te pae o te mau pupu tiʻamā, e ʻinoʻino rahi tō rātou, tītau noa na rātou e hōroʻa i te mana māʻiti i terā mau papaʻa tei tāpura-ʻē-hia na, hau te matahiti 1998. I te matahiti 2003, ʻua faʻahiti ʻo Jacques Chirac e rave ʻoia hōʻē faʻaotiraʻa i niʻa i teie māʻitiraʻa. Matahiti 2007, ʻua haʻamanahia vetahi tauiuiraʻa ture, tei haʻafifi i te pae rahi ʻatau nō taua tau ra. Matahiti 2008, ʻaita te ture māʻitiraʻa i Taratoni taui noa aʻe. Mai reira mai, e rave rahi taime o tō te māʻitiraʻa uiui manaʻo i Taratoni, riroraʻa ei tāpū-mārō-raʻa nā rātou. I teie rā mahana, tē hinaʻaro ra te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, nāna aʻe e haʻapaʻo i te parau o te fenua Taratoni, e ʻeiaha rā e nā te hau nui faʻahou. Hoʻi mai tātou i Tahiti nei, te faʻanahoraʻa Prumu Party, faʻatupuhia te ʻoire nō Papeʻete, nō te ivaraʻa ïa o te taime, tupu te reira ananahi pō, mai te hora 6 tae atu i te hora 10, ʻōpani-roa-hia te prumu i te pae tahatai, mai te faʻaʻohuraʻa nō Tūmarama, haere roa atu i te ʻāua faʻehau a te nuʻu moana. E nō te faʻananea i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou manihini nō te pō, Rémi Brillant, te faʻatere rahi nō te mau piha ʻohiparaʻa fare ʻoire nō Papeʻete. Rémi, ʻia ora na, māuruuru paʻi ïa tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i rotopū ia mātou i teie pō. Ananahi pō, rahi mai te taʻata i Papeʻete, e aha tā te ʻoire i faʻanaho, te pae ʻau nō te pārururaʻa? ʻAita, te ivaraʻa ïa o te taime, faʻanahohia i teie faʻanahoraʻa ʻāruʻi hīmeneraʻa, ē? I niʻa i te poromu, terā, nō reira e parauhia e Prumu Party, teie aroā pae tātahi tā tātou i Papeʻete. Te mea hinaʻarohia ra, e faʻanahoraʻa terā nō te mau ʻutuāfare, tātou, tō te fare, mai te tamariʻi, haere roa atu, mea tātou te mau matahiapo, nehenehe tātou haere mai i Papeʻete. ʻIa haere mai te hora 6, nā mua riʻi mai tātou te haere mai, mātaʻitaʻi i tō tātou ʻoire, terā hoʻi rā pae tātahi i Pāʻōfaʻi, mea ʻē tōna huru tō tātou ʻoire, roto i te hepetoma, nehenehe parau, mea huru huehue, haere vitiviti noa tātou, te reira pereʻoʻo, tae mai rā, hopeʻa hepetoma, tei roto tātou i te hau, nehenehe tātou faʻanaho tō tātou ʻoire, mātaʻitaʻi haere te mau faʻanahoraʻa e vai nei. ʻŌpani-atoʻa-hia te tereraʻa o te mau pereʻoʻo, mea pāpū te reira mai te mau matahiti atoʻa. ʻŌpanihia, te nehenehe ʻāmui te taʻata e te pereʻoʻo, e ʻōpanihia te tereraʻa pereʻoʻo, nō te mea tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa nā mua mai, te faʻaineineraʻa paʻi i te mau tahua hīmeneraʻa, i te hora 3 i te tōparaʻa mahana, ʻāfaʻi te avatea, haere roa atu i te hora 11 i te pō, oti te mau faʻanahoraʻa i ravehia. Te mea hinaʻarohia ra, e faʻaʻite te parau nō teie mau pupu ʻupa tā tātou, mau pupu mātaro-maitaʻi-hia i te fenua nei? Mau pupu mātauhia, tē vai ra atoʻa te mau pupu ʻāpī e faʻaʻitehia tō rātou parau, ʻua ʻitehia te tahi mau hīmene, tā rātou hīmene mai, e ʻua ʻitehia ʻanaʻanatae e vai ra roto i te uiʻa ʻāpī hoʻi ra, ʻeiaha rā te uiʻa ʻāpī noa, nō te mea, ʻua rau te huru o te ʻupa tā rātou e faʻataʻi mai. Terā te mea hinaʻarohia ra, nā roto i te hau. Nō reira mātou i te pae nō te pārururaʻa i teie faʻanahoraʻa, fātata 130 taʻata tino, nā roto mai te mau mūtoʻi a te ʻoire, te mau mūtoʻi atoʻa a te hau, tō tātou mau ʻaito tupu e auahi, tē vai ra atoʻa teie mau secouristes tā tātou, rātou atoʻa tē haere mai pāruru, tē vai ra atoʻa te tahi pahī tā mātou i faʻanaho, ʻaita e tahi atu, 100 tiʻahapa taʻata tā ʻoutou i faʻaineine, mea huru rahi terā, mea faufaʻa atoʻa hoʻi, nō te pāruru maitaʻi terā nahoʻa rahi, tei tāpapa. Mea faufaʻa roa, te mea atoʻa tāʻu hinaʻaro e parau tātou, ʻōpanihia te ʻava, ʻeiaha tātou i tā tātou mōhina, tā tātou haere mai e ʻori haere roto i te aro, ʻaita. Tāpeʻahia te reira, e haʻapaʻo atoʻa tā tātou mau fauraʻo riʻi e piti huira, ʻōpani-atoʻa-hia te reira, Taʻa ʻē noa atu nō te mau tamariʻi naʻinaʻi roa, ʻaita e fifi. Teie nei, Rémy, te parau paʻi nō te pārururaʻa, mea faufaʻa atoʻa i te ʻoire pū, ʻua ʻite hoʻi tātou te ʻohipa i tupu i te mau mahana i maʻiri, te tahi mau rātere tei rave ʻinohia, nā reira atoʻa hoʻi te tahi mau taʻata tō tātou. E aha tā te ʻoire e manaʻo ra e faʻatupu nō te faʻaʻore roa paʻi terā mau fifi? E nehenehe e parau, te parau nō te pārururaʻa i te huiraʻatira, e manaʻonaʻo terā e vai nei i roto i te mau tāvana atoʻa. ʻEiaha ʻo Papeʻete, ānei, poro mau, Papeʻete ʻoire pū. E taʻa ʻē noa atu paʻi te parau nō te mana, te mana nō te pārururaʻa i te huiraʻatira, tei roto ia te rima o te tōmitera teitei, e nā roto i tāna mau mūtaʻi. E te mau ra, te mau tāvana, tē hinaʻaro atoʻa ra, nō te mea, rātou tē faʻahape nā mua roa hia i tō tātou mau huiraʻatira, nō reira tē ʻimi atoʻa ra te mau tāvana e haʻapūai te nuʻu mūtaʻi tāna e mau nei, tae noa atu te mau rāveʻa tāna e nehenehe e faʻaʻohipa. Mātou i Papeʻete, tē vai ra teie mau kāmera parauhia ra, e 40 teie mahana ʻua mau, e 20 tē fānaʻohia ra nō teie mau mahana i muri mai, tē vai ra hoʻi te tahi taime, e mātini tōna parau, e nehenehe ʻōna e ʻino te tahi taime. Terā rā, e rāveʻa mau terā nō te ʻimiraʻa i te mau taureʻareʻa, te tahi taime, tē rave terā mau ʻohipa. E rave nei te mau ʻohipa. Teie nei, Rémy, tē vai faʻahou ra te tahi mau tetone e toe ra i mua ia tāua, faʻahiti tāua te parau nō terā mau fifi fārereihia e te tahi mau ʻoire, te pae ʻau nō te mau puta rātere, tae noa atu te mau tiʻaraʻa taʻata, carte d'identité, passeport, tē fifi nei te tahi mau pū ʻohiparaʻa i roto i te mau ʻoire, Papeʻete atoʻa hoʻi. E nehenehe e parau, fāriʻi mātou fātata e 40 feiā haere mai nei e ʻiriti mai tā rātou, ʻaore rā i tāpaʻo, e hāmani mai tā rātou parau tiʻaraʻa rātere, i te mahana hōʻē, e ʻere te mea nei terā, e te mea e anihia tātou, e haere nā mua roa e tāpaʻo tō tātou iʻoa, nehenehe tātou e faʻataʻahia te tahi taime nō ʻoe, nō te aniraʻa ia i teie parau tiʻaraʻa. Parau mau, mea fifi, nō te mea tē vai ra atoʻa te mātini te tahi taime ʻaita atoʻa e haere, ʻaita atoʻa e rave roa ra i te taʻata. Terā rā ʻua huru ʻāfaro riʻi mai, e nā mua aʻe nā te mau mūtoʻi haʻapaʻo, teie nei, tē taui ra mātou te faʻanahoraʻa, e tuʻu mai nā roto i te, nā te piha haʻapaʻo nei te parau nō te TV ra, e haʻapaʻo teie tāpura ʻohipa i roto i te ʻoire i teie mahana. Māuruuru maitaʻi Rémy Briand, nō te mau pāhonoraʻa tā ʻoe, faʻaitoito paʻi i roto i tā tātou nō faʻanahoraʻa, nō ananahi pō te purōmu party. Māuruuru maitaʻi. E mai te mea rā, tei roto tātou i te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, rahi atoʻa ia te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa faʻanahohia mai nā ʻAiu mā te tahi, te haʻapiʻiraʻa ia i te ʻori ahi e te ʻori tipi, piti hepetoma haʻapiʻiraʻa tā te fare haʻapiʻiraʻa ʻori Etuahi i faʻataʻa nā te mau tamariʻi. I teie ahiahi, ʻua faʻaʻite teie mau tamariʻi i te mau ʻohipa i haʻapiʻihia e rātou. Teie mai rā te tahi mau manaʻo mai roto mai iā Tamatea Andy Colbert, uiuihia Marcel Bono. ʻUa riro mai te taʻata ʻori ʻaravihi, mea tītauhia ʻia faʻaineine, faʻaineine noa. Mea tītauhia te vitiviti nō te faʻaʻohu te rāʻau. E ʻia riro mai paʻi ʻoe ʻei ʻaito i niʻa i te tahua. E tupu ai, mai mahana piti mai ia, ʻua vai matara te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, nā te mau piahi nō te piha toru, nō te faʻaineine ia rātou, nō tā rātou hiʻopoʻaraʻa parau atu i te DNB, mau haʻapiʻiraʻa arataʻihia e te mau ʻorometua haʻapiʻi, i roto ānei te parau nō te numeraraʻa, te reo farāni, te reo Tahiti, ʻaore ia te ʻupa. Teie mai rā te manaʻo, Hine Ravatahia tā uiuihia Rauheiariʻi Hareva. E tuatāpapa mātou i te mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa nō te numera o tei hiʻohia e mātou i te roaraʻa o teie matahiti. Nā roto i te mau piha haʻapiʻiraʻa, mai iā Thalès, puissance, calcul mental. I ʻō nei, e fāriʻi te mau piahi tātaʻitahi mai roto mai i te mau tiʻaraʻuti, te mau ʻorometua. E faʻaʻohipa mātou i te mau haʻauti e vai nei i niʻa i te mau tahua natirara, mai iā Matador, ʻaore rā Lumni, ʻaore rā cuisinier.com. Fānaʻo tātou Nukuhiva, fāriʻiraʻa hanahana i ravehia nō te mau poti tāʻie te haʻati ra i te ao, nō te tere World Arc, ʻōmuahia te reira i teie hepetoma nā te henua ʻEnana, 24 poti tāʻie tei ō i roto i teie tere, e nō te ʻōroʻa fāriʻiraʻa ʻua haʻapiʻihia rātou i te peu tumu teie henua, ʻoaʻoa iti rahi tō te tōmite fāriʻiraʻa rātere, manaʻo Colette Kitohe, uiuihia Marie Curva. Mea au nā ʻātou e hoʻi mai i ʻō nei i Nukuhiva nei, te mea, mea hana maeka, mea 40 te vāhi nohoʻia, e mea hana maeka i keʻe atu i uta, e tō tahi atu i hoʻi mai i uta, mea ʻāpuʻu maitaʻi ʻātou, hoʻi mai i ʻō nei i ʻāpuʻu manihini, mea ʻāpuʻu maitaʻi mātou ia ʻātou, e Mea hokohoko te mea māʻu, te haʻina haʻati, ki te ʻatau haʻina atu ia, ʻaʻu e heʻe atu i te poʻi rue atu te pereʻoʻo, i tau haʻe kaikai. Kau, mea kanahau, mea ʻā, ʻua anahe ʻoa, moʻe e noho tūʻumu, mea ʻā teie nei poʻi te mai nei teie nei ʻā, e noho naho te ʻua ʻā, pō nau he, e ʻohi fakarava oti, porapora. ʻOia mea kanahau e au teie nei fifi o te ʻākeke. Hou tātou taʻa ʻē roa atu ai te tumu parau faufaʻa nō teie veʻa. ʻĀreʻa te mau tōtōāraʻa ʻōrurehau terā te fā nō teie rāveʻa Vigipirate, tei faʻanahohia e te mau tahua tauraʻa manureva i te fenua Farāni i te fenua nei. Tōna auraʻa, ʻua haʻapūaihia te mau hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi faʻanahoraʻa tei fāriʻi-maitaʻi-hia atu nei e te mau horopātete. Terā hoʻi mā, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa o teie veʻa i roto o Maʻa Taime i te veʻa reo farāni, tō mātou i te poroʻi, māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai mātou. ʻIa ʻoutou nā ʻaita atu poroʻi ʻē atu, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o te ʻāruʻi, ananahi poʻipoʻi te ʻāfata rātio, Belinda Tōmatariri Tahuaitu, Tavita Chong nō tā tātou mau veʻa, pārahi, ʻia ora na. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa, i niʻa i te tahua natirara, Pōrīnetia Tahi. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.